Vienne, ancienne cité, cœur de la vieille Europe, Schönbrunn et son bassin, Schönbrunn ses boulingrins, colonnade historiée flanquant la Karlskirche, Vienne imitant Versailles et Vienne imitant Rome. La Griechischeskirche, byzantine copie, Votivkirche, plagiat de Cologne au Saint-Nef, Vienne qui rit, qui s'esbaudit, Vienne qui meurt. Près du Bundesgarten, la Pestsäule se dresse, Vienne qui s'émoustille au fond des Heuringen, fêtant le vin nouveau des coteaux à Grinzing. La Vienne du clinquant masquant la tragédie, Goethe sous la ramée songe éternellement, Stadtpark immortalise au milieu des érables, Johann Strauss acclamé, Schubert abandonné, Kaisergruft, Panthéon, la moderne hypogée, Sicile, François-Joseph et l'archiduc Rodolphe, dans le marbre figé pour l'éternité dorment. Vienne mélancolique et Vienne cervelée. Vienne qui se détruit, s'invente et se construit. C'est là que Sigmund Freud pressentit l'inconscient. Vienne superficielle au pur-salon valsant, ville du nihilisme et du négationnisme. Vienne où déjà fermente, où déjà se prépare la désintégration du sens et de l'histoire. Vienne cosmopolite et Vienne provinciale, germanique et latine en même temps que slave, la cité moderniste et traditionnaliste. Vienne, ô Vienne, improbable, impalpable, introuvable, contrefaçon, pastiche, antique et médiévale, cité chimère, ô Vienne, où se trouve ton âme. Ton suprême génie volatile ne se trouve ni sculpté dans la pierre ou moulé dans le stuc, non plus dans le trésor de ta pinacothèque, ni dans ton muséum, ni dans la Schatzkammer, ni sur Donaustadt, ni sur Michaelerplatz, dans l'opulent Hofburg ou la Peterskirche, ton génie ce ne sont ni beaux-arts, belles lettres, mais la déclamation des tirades lyriques, le retentissement des orchestrales salves, dans le Wienerstadtoper et dans le Burgtheater, dans le Musikverein, dans la Kammeroper. C'est le conservatoire où seul végit l'Europe. Les Italiens sont rois, mais l'on y vote aussi Hongrois et Espagnols, Tchèques et Allemands. C'est là que rêva Brahms, là que vécut Bruckner, là que souffrit Schubert, que brilla Dieter Stoll, que se fit applaudir Clémenti, virtuose, là que fut consacré le géant Salieri, que triompha Sarti, puis Martine et Solaire. C'est là que Diabelli créa les sérénades. Là s'illustra Mozart que Léopold son père dans les cours va traîner ainsi qu'un chien savant. Mozart, enfant du cru, petit parmi les grands, le prodige admiré par les rois et les princes, maintenant devenu compositeur mature, n'exerce plus d'attrait sur les salons mondains. Ne sera-t-il jamais pour la postérité qu'un angelot joufflu, qu'un chérubin trop beau, portrait de Nymphenburg, profil de bonbonnière, trop bien emperruqué,
trop bien poudré, ganté. La musique galante, émouvante, ingénue. La musique galante, horripilante et fade, se complaisant toujours dans la satisfaction. Mais voici le titan qui va la disloquer. Beethoven est-il un nom qui mieux peut évoquer la puissance lyrique et la pugnacité, splendeur, ampleur, théâtralité, pathétisme. Firmament, océans sont moins profonds, grandioses que le chant spirituel où se meut sa pensée. Quel esprit supérieur pouvait mieux illustrer le génie musical dans son essence propre que le compositeur de la Passionata, Beethoven transfiguré qui lègue au mélomane l'immense monument de ses 9 symphonies. Beethoven, virtuelle massive, topographie sonore, de gouffres ténébreux, de trouées lumineuses, crêtes et canyons, pics, ravins, aplombs, falaises, que soufflant, déboulant, furieusement traversent, maelstroms impétueux et torrents écumeux. 3e symphonie, tragédie, choc vibrant. 5e symphonie, combat, affrontement. L'homme est vaincu, brisé par le fatal destin. 6e symphonie, fraîcheur, liesse, allégresse. 9e symphonie, plénitude, enthousiasme. L'hymne à la joie, radieux, fuse pour l'avenir. Beethoven conspue Vienne, et Vienne l'applaudit. Beethoven injurie Vienne, et Vienne le vénère. Beethoven exècre Vienne, et pourtant reste à Vienne. Beethoven, courrier du cœur, billet doux, confidence. Mais saura-t-on jamais dissimuler, cacher qui fut cette égérie, cette Élise inconnue? Traquerons-nous un jour sous la pudeur enfouie les tendres sentiments, orages passionnés, les mystérieux amours, penchants inavouables qui sans peine ont dompté ce colérique lion? Relation platonique ou l'assouvissement d'une liaison charnelle au fond d'une taverne? Beethoven frappé, Beethoven blessé, Beethoven aigri, le voici privé d'ouïe. Las, quelle infirmité peut aussi durement toucher un musicien, l'atteindre en son orgueil, l'écraser, l'humilier. Choix-merle, petit champignon, laid, myope, obèse, débauché, délabré, syphilitique, ivrogne. Le gnome, repoussé par la belle meunière, se console au comptoir des tripots enfumés. Douleur,
intense douleur, prégnante douleur, que les quatorze Énéides amèrement expriment. Vérille, marbre écaillé, chrysanthème fané, deux tombes contiguës, qu'ombragent les cyprès. Franz Schubert, incompris, devient indifférente, dans la tombe rejoint Beethoven qui est l'ignorant.